Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dan salam sejahtera kepada semua warga-warga YouTube, oke, warga-warga pendidik dan juga pelajar-pelajar sekalian. Oke, terima kasih karena sudah singgah di channel saya ini. Oke, channel Cikgu Zulshe yang berfungsi yang share pasal silibus geografi dan sejarah SSM dan juga apa saja yang berkaitan dengan dunia pendidikan. Oke, jadi video kali ini kita sudah sampai ke bab 10, yaitu bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Oke, jadi sebelum kita kenal bentuk muka buminya, kita kenal dulu apakah negara-negara yang terdapat di Asia Tenggara. Oke, coba teka, ada berapa negara yang berada di Asia Tenggara? Berapa? 10? 15? Salah. Oke, jawabannya ialah 11. Oke, ada 11 saja negara yang berada di Asia Tenggara. Oke ya. Jadi mungkin ada yang belum apa nih Asia Tenggara nih. Oke. Pernah dengar perkataan Sukan Sea? Oke, tahu Sukan Sea? Sea, SEA, bukannya sea itu laut. Southeast of Asia. Oke, Asia Tenggara. Jadi di Asia Tenggara ini kita ada sukan. Oke, setiap 2 tahun kita buat sukan sea. Oke, yang latest di Filipina lah, sukan Asia yang sukan sea ke-30 di Filipina. Oke, yang kita 2017 di Kuala Lumpur. Jadi sukan sea ini hanya melibatkan negara-negara Asia Tenggara saja. Kayak geng-geng kita sini lah, geng-geng Malaysia, Thailand, Indonesia, Filipina, Laos, Myanmar. Jadi semua ada 11 negara di Asia Tenggara. Jadi kita dalam video kali ini kita akan pergi tengok satu persatu dengan menggunakan peta yang ada dalam buku teks, dan juga kita gunakan Google Maps, Google Earth untuk pergi ke setiap negara yang ada di Asia Tenggara ini. Ada 11 semuanya, dan kita kenali namanya dan juga nama ibu negaranya. Ibu negaranya sekali. Alright. Jadi tanpa buang masa lagi, jom kita ke mod Google Earth. Alright. Yes, welcome to Google Earth Mode. Jadi sebelum kita mengenali negara-negara Asia Tenggara tuh, kita coba kenal dulu. Kenapa dipanggil Asia Tenggara? Asia Tenggara. Jadi kita sudah belajar benua kan? Jadi benua yang terbesar di dunia yaitu benua Asia. Benua Asia ini meliputi negara Arab sini, negara Saudi Arabia, sampailah ke Turkmenistan, Kyrgyzstan, sampai ke India, Bangladesh, Bhutan, China, sampai ke timur itu Jepang, Korea, China. Dan di bawah kita ada Asia Tenggara. Jadi kenapa dipanggil Asia Tenggara? Pertama, ini adalah Asia, ini sebahagian daripada Asia, besar di Asia. Jadi Asia Tengah di sini, Tajikistan, Kyrgyzstan, Xinjiang. Di selatan ada India, Sri Lanka. Di barat ada negara-negara Arab, Iran, Irak, Jordan, Saudi Arabia. Jadi itu negara Arab itu adalah negara Asia Barat, Asia. Di barat Asia. Dan kalau di selatan ada India lah, Sri Lanka. Kalau di timur kita ada apa? Asia Timur, China, Korea Selatan, Korea Utara, Jepang, Taiwan, timur. Dan di bawah ke arah timur apa? Tenggara. Jadi siapa di Tenggara? Kita lah. Start dengan Myanmar sampailah ke Timur Leste di bawah Indonesia. Jadi sebab itulah kita nih dipanggil digelar negara Asia Tenggara, negara Asia, benua Asia tapi di arah Tenggara. Harap paham semuanya. Di negara Asia Tenggara ini, di mana lokasi kita dalam dunia ini? Mari kita lihat grid line, garisan latitude dan juga longitude kita, Kita berada di mana? Kita berada negara Asia Tenggara ini dengan Burma paling ujung 90 darjah timur nih, 19 degree east, sampai ke Filipina yaitu sekitar 130 darjah timur, 130 degree east. Jadi dari segi longitude kita berada di timur, jauh ke timur, 90 hingga 130. Dari segi latitude kita Malaysia negara Asia Tenggara ini sedang Indonesia di bawah nih 10 darjah selatan sampai ke 20 darjah utara. Jadi luas juga lah kawasan negara Asia Tenggara. Jadi segi 4 nih kawasan grid ini adalah Asia Tenggara. Jadi
Ada berapa negara-negara yang terdapat di Asia Tenggara? Kalau kita rujuk kepada buku teks, kita semua ada 11. 11 negara Asia Tenggara. Jadi ini adalah dia punya peta. Jadi mari kita lihat menggunakan Google Earth satu persatu negara-negara di Asia Tenggara. Kita mulakan dengan negara kita dululah. Malaysia. Kita turn off dulu kita punya grid line. Kita kita zoom dulu Malaysia. Kita zoom Malaysia. Di mana wilayah Malaysia? Ini adalah Malaysia. Semua kenal kan? Dan ibu negara kita ialah Pak Kuala Lumpur. Alright. Ibu negara Kuala Lumpur. And then kita pergi negara yang kedua, yaitu negara Myanmar. Mari kita search Myanmar. Di manakah negara Myanmar? Dari Malaysia KL kita terbang ke Myanmar. Ini adalah negara Myanmar. Bersempadan dengan Bangladesh, bersempadan juga dengan Yunnan, China. Di bawahnya ada Thailand. Jadi ibu Myanmar ni ibu negaranya ialah Naypyidaw. Kita cari negara Naypyidaw. Ini adalah ibu negara baru bagi Myanmar. Dulu adalah Yangon di bawah ni. Dulu Yangon dekat laut. Sekarang pindah ke kawasan tengah-tengah negaranya. Kalau kita Malaysia kita bina Putrajaya kan sebagai pusat pentadbiran. Tapi Myanmar daripada Yangon dia ubah ibu negara dan juga pusat pentadbiran pindah ke Naypyidaw. Naypyidaw ni bandar baru, belum cukup padat lagi. Tapi bandar ini khas untuk pentadbiran kerajaan saja. Orang luar tidak boleh masuk. Jadi memang sangat sunyilah kawasan. Pertempatan pun tidak banyak. Jadi yang padat sebenarnya Yangon. And then seterusnya kita pergi negara yang ketiga yaitu Cambodia. Cambodia. Kita sebut dalam bahasa Melayu itu Kemboja. Dari Naypyidaw kita terbang ke Phnom Penh, Kemboja. Jadi Kemboja pun Cambodia, ibu negaranya ialah Phnom Penh. Di mana Phnom Penh? Kita tengok. Kita search dulu. Mana sudah Phnom Penh tadi itu? Kita coba kita search. Phnom Penh, Cambodia. Di bawah sini. Jadi ini adalah ibu negara Cambodia. Berada di tengah-tengah juga lah. Tengah-tengah juga. Bukan dekat dengan laut, dekat dengan sungai. Alright. Mari kita lihat. Adakah Phnom Penh ni sebuah bandar yang padat? Agak padat juga. Phnom Penh sebuah bandar yang agak padat juga. Di tebing sungai Mekong. Seterusnya kita pergi negara Vietnam. Mari kita terbang ke Vietnam. Dari Phnom Penh, Kamboja, kita ke Vietnam. Vietnam sebuah negara yang besar juga. Sebuah negara yang besar. Dari utara sampai ke selatan. Separuh negaranya ini berada di tebing laut. Jadi maksudnya Vietnam ni sangat banyaklah dia punya laut. Di mana ibu negaranya? Ibu negaranya berada di atas, yaitu Hanoi. Seberapa padat ke Hanoi? Lebih kurang macam Phnom Penh tadi, tebing sungai juga. Ini adalah bandar Hanoi. Bandar yang padat dengan manusia. Sangat padat. And then seterusnya selepas dari Hanoi, Vietnam, kita ke Laos. Di manakah negara Laos? Ataupun orang sebut Laos. Laos adalah satu-satunya negara yang tiada laut. Negara Asia Tenggara yang tiada lautnya. Kenapa? Kenapa dia tiada laut? Jadi sebab dia dihimpit oleh Vietnam, Thailand, di bawahnya ada Cambodia, di atasnya ada Yunnan, China dengan Myanmar. Jadi kalau orang Laos, kalau dia mau pergi tepi pantai, mereka terpaksa pergi ke negara lain. Jadi kalau di Laos ni kau cakap kau mau pergi pantai, menipu lah kan? Mana ada pantai orang kan? Jadi ibu negaranya ialah Vientiane, bersempadan dengan Thailand.
Kita tengok Bandar Vientiane. Okay. Bandar Vientiane nih, oke, betul-betul di sempadan Thailand. Oke, sebelah ini sudah Thailand. Ya. Nah, jadi yang memisahkan mereka ialah Sungai Mekong. Nah, ini adalah Bandar Vientiane. Oke, agak padat juga Bandar Vientiane. Oke, besar juga bandarnya. Oke, jauh. Alright. Oke, tebing sungai sama dengan Hanoi tadi. Alright, lepas dari itu kita pergi ke Thailand. Oke, Thailand. Dari Vientiane, Laos, kita ke Bangkok, Thailand. Oke. Nah, jadi Thailand ini sebuah negara yang besar juga, kedua terbesar di Asia Tenggara selepas Indonesia. Bagian atasnya berada di tengah-tengah, oke, tiada laut juga, oke, di bawah ini baru ada laut, oke, Teluk Thailand. Turun ke bawah, oke, sampai ke Songkhla, Patani, oke, bersempadan dengan Kelantan, Kedah, dan Perlis. Nah, jadi besar negara Thailand. Dan ibu negaranya ialah Bangkok. Oke, mari kita tengok Bandar Bangkok. Oke, kita zoom. Oke, berada di muara sungai. Oke. Oke, bandarnya lebih kurang juga macam Hanoi tadi. Oke, padat juga. Tapi masih ada sedikitlah kawasan hijau. Oke, berada betul-betul di muara sungai. Alright, sini ujung laut sudah. Oke, jadi ini adalah Bandar Bangkok yang memang padat juga dengan manusia. Oke, and then seterusnya kita pergi negara apa lagi? Kita pergi kepada Brunei Darussalam. Dari Bangkok, Thailand, kita ke Bandar Seri Begawan, Brunei. Oke, ini adalah Brunei. Oke. Di tengah-tengah antara Sabah dan Sarawak. Oke. Nah, jadi Brunei ini sangat dekatlah dengan kita sebenarnya. Oke. Nah, Bandar Brunei masih banyak hutan lagi. Oke. Labi Forest Reserve. Nah, tapi bandar mereka di bagian utara, yaitu Bandar Seri Begawan. Sini saya bandar. Oke, Bandar Seri Begawan berada di muara sungai. Oke, mari kita tengok secara 3D Bandar Seri Begawan. Oke, tidaklah sepadat bandar-bandar lain di Asia Tenggara, tidak seperti Vientiane, Laos, Hanoi itu semua. Oke, kita ada bandar dia tidak padat, sebab penduduknya memang sedikit. Ya. Jadi memang santailah Brunei. Negara kecil yang kaya, penduduk sedikit lagi. Ini memang rakyatnya memang semua hidup senang lah. Okay, and then seterusnya kita ke mana pula? Singapura. Oke, Singapura City. Mari kita search Singapura City. Okay, dari Bandar Seri Begawan Brunei kita ke Singapura City. Ataupun bahasa Melayunya Singapura. Oke. Singapura ini bukannya di Singapura ini ada singa, oke? Yang saya baca lah, singa tuh macam kucing kecil, kucing hutan, forest cat. Nah, pura tuh maksudnya kota. Dalam bahasa Sanskritnya tuh pura tuh adalah bandar ataupun kota. Nah, tengok. Singapura ini kecil saja, tengok kalau banding dengan Semenanjung, di bawah negeri Johor nih, ya. Nah, ini saja Singapura, kecil saja. Brunei lagi besar, tapi dari segi kawasan perbandaran, memang Singapura memang besar lah. 60%, 70% negaranya adalah bandar, kawasan perbandaran, tempatan. Sangat padat. Masih padat. Tapi cara mereka luaskan negara mereka ialah mereka tambak nih tepi laut nih. Tambak timbun dengan tanah, batu. Contoh kawasan ini tambak jadi kawasan daratan. Jadi kawasan pertempatan lebih luas lah. Ini adalah Selat Johor. Dari sini ini adalah Selat Tebrau. Selat Tebrau namanya. Yang memisahkan antara Johor dengan Singapura. And then kita pergi seterusnya kemana lagi kita mau terbang? Kita terbang ke Timor Leste. Dili, Timor Leste. Ibu negara bagi Timor Leste ialah Dili. Ini adalah bandar Dili. Kita zoom sikit-sikit. Ini adalah Pulau Timor Leste. And then ini bandarnya. Bandar terbesar di
Timor Leste, ibu negaranya. Tapi tidaklah padat, dan kalau kita tengok, kita zoom, jalan raya pun kesian masih lagi itulah tanda merah, belum ada highway lagi. Okay. Tengok bangunan tinggi-tinggi pun masih sedikit, kecil saja dia punya bandara. Tengok. Jadi negara ini negara yang baru merdeka, kalau tidak silap saya tahun 2001 atau 2002. Dulu asalnya Indonesia, sebahagian daripada Indonesia, tapi mereka mau merdeka lah. Okay. Mereka minta merdeka. Dorang minta merdeka dari Indonesia. Jadi itu bukan sebuah negara sendiri. Oke, seterusnya kita pergi kepada Indonesia. Ya, Timur nih walaupun negaranya belum membangun, masih mundur lagi, tapi negara mereka masih kaya dengan hasil hutan, masih kaya dengan gas asli petroleum. Oke. Kita pergi pada Indonesia. Indonesia ini memang sangat besar, sebuah negara kepulauan dari Aceh, Pulau Sumatera ni sampai ke Pulau Jawa, sampailah ke Sulawesi, sampai Kalimantan, sampai ke Papua. 5 zon utama. Jadi paling besar ni pulau ni lah, Sumatera ni dengan Kalimantan. Jadi ibu negara bagi Indonesia ialah Jakarta. Mana Jakarta? Sini adalah Jakarta. Bandar Jakarta merupakan sebuah bandar yang sangat-sangat padat. Dia punya kadar kepadatan yang sangat tinggi. Ini Jakarta. Tengoklah, full kawasan pertempatan semuanya. Yang hijau sedikit saja kawasan hutan dia. Penduduk di sini sangat ramai. Jadi Jakarta adalah ibu negara Indonesia. And then yang terakhir kita pergi ke Filipina. Kita guna bahasa Inggris lah, Philippines. Bahasa Melayunya ialah Filipina. Kalau macam tadi Kamboja, Cambodia. Filipina di mana ibu negaranya? Ibu negaranya ialah Manila. Filipina sebuah negara kepulauan, banyak pulau, ada beberapa pulau besar dan beratus beribu pulau kecil. Jadi ibu negara Filipina terletak di Pulau Luzon di atas ini, yaitu Manila. Mari kita zoom ke Manila. Sebuah negaranya yang sebelah timurnya ada laut, ada teluk, di sini pula ada tasik. Ada pulau lagi tengah-tengah yang sini. Jadi Bandar Manila, tengok Manila. Macam mana Bandar Manila? Lebih kurang macam Jakarta, tersangat-sangat padat. Full dengan pertempatan. Ini Metro Manila. Jadi memang sangat padat lah bandar dia. Sebenarnya Manila sini saja, tapi dia berkembang sampailah bergabung dengan bandar-bandar yang lain. Settle negara-negara di Asia Tenggara. Jadi kita ulang balik. Negara yang ada di Asia Tenggara: Malaysia, Myanmar, Kamboja, Vietnam, Laos, Thailand, Brunei, Singapura, Timor Leste, Indonesia, dan juga Filipina. Alright. Thank you. Harap semua paham. Kita sudah mengenali ke-11 negara yang ada di Asia Tenggara dan juga nama ibu negaranya sekali. Jadi saya harap pelajar-pelajar sekalian dapatlah hafal nama-nama negara ini, dan hafal juga nama ibu negaranya sekali. Pentinglah sebagai, bukan saja sebagai pelajar juga, tapi sebagai seorang orang yang berpendidikan. Kita perlu tahulah sebenarnya negara-negara yang ada di Asia Tenggara ini. Mungkin kita tidak hafal nama negara semua yang ada di dunia, tapi at least negara yang ada di Asia Tenggara ini kita hafal lah. Sekali dengan nama ibu negaranya. Hari itu kita bincang pasal negeri-negeri kan, dan ibu negeri yang ada di Malaysia. Sudah hafal gak semuanya? Hafal lah. Jangan lupa hafal nama negeri, 13 negeri dan 3 wilayah persekutuan, dan sekali ibu negeri. Hafal tuh. Lepas itu baru hafal nih juga nama negara Asia Tenggara. Takkanlah nama negara anda boleh hafal. Tidak boleh kenal benderanya. Artis K-pop kamu hafal namanya semua kan? Tarikh lahirnya, sejarah hidupnya semua kamu hafal. Drama-dramanya, takkanlah nama negara anda boleh hafal. Right? Janganlah Korea saja kamu kenal kan? Jadi jangan lupa hafal nama negaranya. Jadi sebagai penutup,
saya doakan Anda semua berjaya dengan pelajaran. Kita sama-sama menghadapi COVID-19 ini. In case Anda tidak dapat ke sekolah, mungkin pelajar-pelajar tingkatan 1, 2, 3 tidak dapat ke sekolah, Anda boleh belajar juga di rumah. Gunakan channel ini sebagai sumber ilmu pengetahuan dan juga sebagai panduan Anda untuk mengulang kaji. Jadi itu saja dari saya. Saya doakan Anda semua dalam keadaan sehat, bersama keluarga dan berjaya dalam pelajaran. Bye bye. Salam.